In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spioraid Naoimh. Go raibh an Tiarna libh. Dia dhíbh. Agus tá fáilte romhaibh anseo inniu chun an tAifreann speisialta seo a cheiliúradh. You're very welcome here this morning for this very special occasion as we gather to say slán or goodbye or adios to Máistir Seán. And it's lovely that we can come together as school community, past pupils from the school here also, from the Coláiste Pobail, guests, family members, past teachers. It's wonderful that we can all come together in a very special way to just say thank you to Máistir Seán as he takes his leave of the school. Today is your last day, I believe. So it's wonderful that we can come together, and not only wonderful that we can do that, but it's important that we come together to acknowledge your time here and to say thank you for all you've done here in the school. So that's why we gather here today, and I'm delighted to be part of this wonderful occasion today. So as we begin our Mass, tugaimis ár bpeacaí chun cuimhne chun go mb'fhiú sinn an tAifreann a cheiliúradh. Admhaím do Dhia Uilechumhachtach agus daoibhse a bhráithre, gur pheacaigh mé go trom, le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí, 3 mo choir féin, 3 mo choir féin, 3 mo mhórchoir féin. Ar an ábhar sin impím ar Naomh Muire Síoróg, ar na haingil agus ar na naoimh, agus oraibhse a bhráithre, guí ar mo shon chun an Tiarna Dia. Go ndéana Dia Uilechumhachtach trócaire orainn, go maithe sé ár bpeacaí dúinn, agus go dtreoraí sé chun na beatha síoraí sinn. Amen. Onóir do Dhia sna harda, agus ar talamh síocháin do lucht dea-thola. Molaimid thú, móraimid thú, adhraimid thú, tugaimid glóir duit, gabhaimid buíochas leat as ucht do mhórghlóire. A Thiarna, Dia, a Rí na bhFlaitheas, a Dhia, a Athair Uilechumhachtaigh, a Thiarna, a Aon-Mhic, a Íosa Críost, A Thiarna Dia, a Uan Dé, Mac an Athar, tusa a thógann peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Tusa a thógann peacaí an domhain, glac lenár nguí. Tusa atá i do shuí ar dheis an Athar, déan trócaire orainn. Óir is tú amháin is naofa, is tú amháin is Tiarna, is tú amháin is ró-ard, a Íosa Críost, mar aon leis an Spiorad Naomh, i nglóir Dé an tAthair. Áiméan. A Dhia na cumhachta is na trócaire, deonaigh an Spiorad a theacht, seilbh a thógáil orainn, agus teampall foirfe a ghlóire a dhéanamh dínn. Sin é ár nguí chugat trína dTiarna Íosa Críost, Aon-Mhac Dé, mar aon leis an Spiorad Naomh, a mhaireann agus a rialaíonn leatsa trí shaol na saol. Amen. Agus anois tá an chéad léacht againn. An Chéad Léacht. Is am an-áthais é seo toisc go bhfuil Dia chomh iontach sin. Teastaíonn uaim a rá leis an domhan uile, Bhí Dia go maith domsa. Teastaíonn uaim a rá leis an domhan uile, Tá Dia go hiontach. Teastaíonn uaim canadh agus béicíl leis an méid áthais atá orm. Mar tá Dia tar éis teacht chugam agus tá sé ar fheabhas. Briathar an Tiarna. Buíochas le Dia. Canaigí amhrán nua don Tiarna, ó rinne sé éachtaí. Canaigí amhrán nua don Tiarna. Agus le do spiorad féin. Sliocht as an Soiscéal Naofa de réir Naomh Eoin. Glóir duit, a Thiarna. Teastaíonn ó Íosa go ngráimid a chéile agus a bheith mar chairde leis féin. Agus mé ag caint libh faoi mar a bhí sé, a dúirt Íosa, theastaigh uaim go mbeadh an sonas atá ar eolas agamsa ar eolas agaibhse freisin. Ní theastaíonn uaim go loitfí bhur sonas in aon slí. Seo atá le déanamh. Gráigí a chéile faoi mar a thug mé grá daoibhse. Má dhéanann sibh an rud atá ráite agam libh, is mo dhlúthchairde sibh. Seo mar sin mo ordú, gráigí a chéile. Soiscéal an Tiarna. You can be seated for a few moments. And again, just to say you're all very welcome to our uh, celebration of Mass here uh, today. And as I mentioned, a very important, a very special day uh, as uh, Master Sean takes his leave of the school after many years working here. 20, is it? 20 years, imagine that. My God, that's a lifetime, isn't it? But for most of you, it's a lifetime anyway, and double your lives, triple your lives uh, at some of you. Um, so it's a long time, and we can imagine all of the things that have happened in the school over those 20 years. All of the experiences, all of the students, the teachers that have passed through the school here during Master Sean's time here at the school. And so, as I mentioned at the beginning of our Mass, that's why it's so important, you know, that we take the time to look back and to give thanks for those years that he spent here in the school. It's important that we take the time to say thank you to him for all of his work here in the school, and especially taking on the role of principal. That's not always the easiest role to take on. It's an important role, and we need a principal in a school. It's not always the easiest role to take on. Um, but we say thank you to Master Sean again for being courageous in taking on that role and for all of the work that he has done in the role as principal in the school over the last number of years. And I'm sure all of you, in your own way, over the last few days and today perhaps, will say thank you to him. And that's important again to do that. And I see here up on the um, board here behind me, you know, all of the different languages in which to say goodbye to uh, Master uh, Sean. But also, I think it's important, and it's there at the back of the uh, room as well, Slán agus go raibh maith agat. Again, thank you for all you have done here in the school. And we gather here today in the context of the Eucharist, which means thanksgiving. And so we celebrate also. We celebrate all that Master Sean has brought to the school, all of the things that have happened during his time here in the school. I'm sure there are mixed emotions for Master Sean. Master Sean. I'm sure there is sadness in some way, maybe at some level, a little, just a little. Uh, but that's important because there is always sadness in moving on. Change is never easy. We would all prefer to stay and keep things as they are, but then we don't grow. Change is important and necessary in all of our lives. It's a big change in Master Sean's life, in his family's life, in the school's life as well, because change will happen. And even though it is difficult and not easy, it is important because with change comes growth and comes new experiences, different experiences. And so while we are, of course, sad to say goodbye to Master Sean here today, We are delighted for you that now the whole world opens up for you. You won't have to think about timetables. You won't have to think about uh, subjects or whatever goes with uh, being a, a principal in a school. You can let all of that go now and enjoy whatever the future brings your way. And there's a lovely phrase here, a lovely Irish phrase, Go n-éirí an bóthar leat. I think that's our wish and our prayer for you today as you take your leave of the school. That all of God's blessings, all good fortune, all wonderful experiences that lie ahead for you in the future. We wish you all of the best as you take your leave of the school today. And again, just to thank you for your time here in the school. And we'll give them a round of applause. And now we have our Guí an Phobail. Clann na páirte guímis go humhal chun Dé an tAthair Uilechumhachtach. Bímis aontaithe san urnaí mar táimid aontaithe sa chreideamh, sa dóchas agus sa ghrá a thagann ón Spiorad Naomh. Guímis ar son ár Máistir Uasal Seán atá ag críochnú linn sa Ghaelscoil inniu. Guímis go gcoinneoidh Dia faoi faoina chúram é agus go mbeidh saol fada sláintiúil aige agus an chéad chaibidil eile dá shaol roimhe. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son clann ár Máistir, a bhean chéile Marion, a mac Fionn agus a iníon Caolan. A tuismitheoirí uasal, Tom agus Mary agus aintín an Mháistir. A Thiarna beannaigh iad as grá agus an tacaíocht a thugann siad go laethúil don Máistir Seán. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son páistí agus foireann uile na scoile a bhí faoi chúram an Mháistir le 14 bliain anuas. Beannaigh agus coimeád slán iad i gcónaí. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son na múinteoirí agus ball foirne uile atá agus a bhí anseo sa Ghaelscoil ó 1985. Beannaigh iad uile as a bhfoighne, a ndíograis agus grá don Ghaeilge a spreagadh ionainn. Smaoinímis go speisialta ag an am seo ar Múinteoir Gobnait, chéad Phríomhoide na Gaelscoile. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son Príomhoide nua na Gaelscoile, Múinteoir Siobhán, a bheidh a bheidh ag glacadh le cúraimí na scoile uirthi féin ó Mháistir Seán. A Thiarna, beannaigh í agus neartaigh í sa ról atá roimpi. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son gach éinne atá breoite agus tinn i láthair na huaire. Guímis go háirithe ar son na ndaltaí agus ar a gcairde atá ag fulaingt le breoiteacht. A Thiarna, féach go trócaireach orthu agus le neart spioraid. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. A Thiarna, guímis ar son síocháin ar fud an domhain. Cabhraigh linn uile do shíocháin a chur i réim san áit a bhfuil fulaingt, lig do shíocháin fás, san áit a bhfuil fuath, lig do ghrá teacht faoi bhláth. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Guímis ar son Naomh Eaglais Dé mar aon lenár bPápa Proinsias, lenár nEaspag Donncha, lenár Séiplíneach Roderick, le Cathaoirleach ár mBoird, an tAthair Richard agus leis an gcléir uile. Go ndéanfaidh an Spiorad Naomh i gcreideamh agus i gcarthanacht í agus go raibh sí ag méadú agus ag fás go dtaga an Tiarna chugainn i nglóir. A Thiarna éist linn. A Thiarna bí ceansa agus éist linn. Agus anois beidh an ofráil againn. Seo é Pádraig le coinneal, siombail den chreideamh a lasadh inár saolta agus muid anseo sa Ghaelscoil faoi chúram an Mháistir. Seo culaith le bláthanna, siombail den fhás agus den fhorbairt a dhéantar i rith saol na mbeatha. Seo é Eoin le leabhar scoile, siombail den fhoghlaim dhíograiseach a mhúnlaigh an Máistir dúinn anseo sa Ghaelscoil. Seo í Greta le cóipleabhar, siombail den samhlaíocht, cumadóireacht agus obair a spreag an Máistir ionainn. Seo é Seán le liathróid peile, siombail den saol spóirt agus an spraoi a bhí ag an Máistir anseo sa Ghaelscoil. Seo í Jodie le bosca ceoil, siombail den cheol agus grá dár gcultúr a spreag an Máistir ionainn sa Ghaelscoil. Seo í Máire le grianghraf d'fhoireann na scoile. Bhí cúraimí na Gaelscoile ar an Máistir le 14 bliain anuas agus le linn an ama sin rinne sé gaisce agus éacht ar ár son agus muid ag fás agus ag forbairt mar scoil, mar dhaoine agus mar shaoránaigh na hÉireann. Seo é Dara leis an t-arán, siombail de chorp Íosa a thug sé ar ár son leis an domhan uile a shábháil. Seo í Brídín leis an bhfíon, siombail den fhuil agus den fhulaingt a dhein Íosa ar ár son. Is beannaithe thú a Thiarna, a Dhia na cruinne, mar gur bhronn tú orainn as do lánmhéireacht an t-arán seo a ofrálaimid duit, an talamh agus saothar an duine a thugann é mar thoradh, agus déanfar de arán na beatha dúinn. Is beannaithe thú a Thiarna, a Dhia na cruinne, mar gur bhronn tú orainn as do lánmhéireacht an fíon seo a ofrálaimid duit, an fhíniúin agus saothar an duine a thugann é mar thoradh, agus déanfar de deoch spioradálta dúinn. Guígí a chairde go nglaca Dia an tAthair Uilechumhachtach leis an íobairt seo uaimse agus uaibhse. Táimid páirteach, a Thiarna, i gcuimhneachán phás do Mhic, trínar thuill sé an Spiorad Naomh a theacht orainn. Glac go ceansa lenár n-urnaithe agus deonaigh go rachaimid níos mó i gcló do Mhic agus go dtabharfaimid breis fianaise ar do thír. Sin é ár nguí chugat trí Chríost ár dTiarna. Go raibh an Tiarna libh. Agus le do spiorad féin. Tógaigí bhur gcroíthe in airde. Tá siad tógtha in airde chun an Tiarna againn. Gabhaimis buíochas leis an Tiarna Dia. Is ceart agus is cóir sin. Is ceart agus is cóir dúinn go deimhin. Is cuí agus tairbheach buíochas a ghabháil leat de shíor agus i ngach áit, a Athair, a Thiarna, Athair Naofa, a Dhia Uilechumhachtaigh shíoraí. Dia, nuair a bhí sacraimint na Cásca á cur i gcrích agat, bhronn tú ar an lá seo an Spiorad Naomh ar an muintir a ndearna tú clann altrama díobh i bpáirt le do Mhac. Agus nuair a bhí an Eaglais á breith don chéad uair, phréamhaigh an Spiorad sin eolas ar an diagacht i gcroí na gciníocha go léir. D'aontaigh sé na teangacha uile dá éagsúla iad a ndearbhú in aon chreideamh. Uime sin, tá an saol mór ag déanamh gairdeas lúcháire ar fud an domhain. Tá sluaite naofa agus na cumhachtaí aingeal ag canadh duain do do ghlóir, á rá gan stad. Is naofa. A Thiarna, is naofa thú go fírinneach, is tú tobar na naofachta go léir. Naomhaigh mar sin impímid ort na bronntanais seo le drúcht do Spioraid, chun go ndéanfaí díobh ina chóir corp agus fuil ár dTiarna Íosa Críost. Nuair a bhí sé á thabhairt suas chun na Páise dá dheoin féin, ghlac sé an t-arán, agus ag gabháil buíochas leat, bhris agus thug dá dheisceabail é á rá, Glacaigí agus ithigí uile as seo, óir is é seo mo chorp a thabharfar ar bhur son. Ar an chaoi chéanna, tar éis an tsuipéir, ag glacadh na cailíse agus ag gabháil buíochas leat arís, thug sé dá dheisceabail í á rá, Glacaigí agus ólaigí uile aisti seo, óir is í seo cailís mo chuid fola, fuil an Nua-Thiomna shíoraí. Deorfar í ar bhur son agus ar son mórán chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí é seo i gcuimhne ormsa. Agus anois rúndiamhair an chreidimh. Dá réir sin, a Thiarna Dia, ag cuimhneamh dúinn ar bhás agus ar aiséirí Chríost, ofrálaimid duit arán na beatha agus cailís an tslánaithe, agus gabhaimid buíochas leat toisc gurbh fiú leat sinn a bheith i do láthair agus ag fónamh duit. Iarraimid go humhal ort go ndéanfaí le chéile, le cumhacht an Spioraid Naoimh, sinne atá páirteach i gcorp agus i bhfuil Chríost. Tabhair chun cuimhne, a Thiarna, d'Eaglais ar fud an domhain mhóir, chun go ndéanfá í a neartú sa charthanacht, i gcuideachta lenár bPápa Proinsias agus lenár n-easpaig agus leis an gcléir uile. Cuimhnigh freisin ar ár muintir féin a fuair bás agus iad ag súil le haiséirí, agus orthu siúd uile atá imithe ar shlí na fírinne faoi do ghnaoi, agus fáiltigh rompu isteach i solas do ghlóire. Déan trócaire orainn uile, impímid ort, ionas gurbh fiú sinn a bheith páirteach sa bheatha shíoraí, chun tú a mholadh agus a ghlóiriú, i gcuideachta na Maighdine Beannaithe Muire Máthair Dé, na Naomh Aspal agus na Naomh uile a rinne do thoilse roimh an all, trí do Mhac Íosa Críost. Is tríd agus leis agus ann a thugtar gach onóir agus glóir duitse, a Dhia an tAthair Uilechumhachtach, in aontacht an Spioraid Naoimh, trí shaol na saol. Amen. Agus anois guímis chun an Athar faoi mar a mhúin ár Slánaitheoir dúinn á dhéanamh. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar d'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an talamh mar a dhéantar ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu, agus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimídne dár bhféachaibh chugainne féin, agus ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ó olc. Amen. Saor sinn ó gach olc, impímid ort, a Thiarna. Tabhair dúinn go cineálta síocháin lenár linn, ionas go mbeimid le cúnamh do thrócaire, saor ón bpeaca i gcónaí agus slán ón uile bhuairt, agus sinn ag súil leis an dóchas naofa agus le teacht ár Slánaitheora, Íosa Críost. A Thiarna Íosa Críost, a dúirt le d'aspail, Fágaim síocháin agaibh, tugaim daoibh mo shíocháin. Ná féach ar ár bpeacanna, ach ar chreideamh d'Eaglaise. Deonaigh síocháin a thabhairt di agus í a aontú, faoi mar is toil leat féin, tusa a mhaireann agus a rialaíonn trí shaol na saol. Amen. Síocháin an Tiarna libh i gcónaí. Agus le do spiorad féin. Seo é Uan Dé. Seo é an té a thógann peacaí an domhain. Is méanar dóibh siúd a fuair cuireadh chun séire an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá faoi mo dhíon, ach abair seo an focal, agus leigheasfar m'anam. And just for the distribution of communion, if the front row would like to come first and back to your seat straight, and then the next row, if you come up and back by the sides. Is that okay? And then the next row, and the next row, and the next row. Great. Guímis. A Thiarna, an mhuintir a d'fheannaigh tú leis an Spiorad Naomh, chothaigh tú iad le sacraimint do Mhic. Tar i gcabhair orthu feasta le do bheannacht agus saor iad ó gach anachain, go bhfásaimid ina ngrá agus i ngrá a chéile le linn ár saoil. Sin é ár nguí chugat trí Chríost ár dTiarna. Amen. So just before the final blessing, again, thank you all for your presence and your prayerfulness and your preparation for our celebration of our Mass here today. And again, to wish Master Sean all of God's blessings as he begins a new chapter in his life with his family. And thank you for all of your help and your support to my time here in the school also. I'm sure there are other people who are going to say some things later, so I'll have the final blessing now. Bhronn Dia an tAthair Uilechumhachtach beatha nua oraibh le huisce agus leis an Spiorad Naomh, agus rinne sé clann altrama díobh, go dtuga seisean a bheannacht daoibh agus go gcoinní sé sibh faoina choimirce agus a ghrá. Amen. Gheall Íosa Críost, Aonmhac Dé, go bhfanfadh Spiorad na fírinne lena Eaglais go bráth, go dtuga seisean a bheannacht daoibh agus go neartaí sé sibh le cumhacht chun an fíorchreideamh a fhógairt. Las an Spiorad Naomh tine an ghrá i gcroíthe na ndeisceabal, go dtuga seisean a bheannacht daoibh agus go dtreoraí sé sibh slán i dteannta a chéile isteach i ríocht Dé. A Thiarna, beannaigh Máistir Seán agus é ag críochnú sa Ghaelscoil inniu. Neartaigh é i do ghrá agus é ag tabhairt aghaidh ar an gcéad chuid eile dá shaol. Amen. Go mbeannaí Dia Uilechumhachtach sibh, Athair, Mac agus an Spiorad Naomh. Imígí, tá an tAifreann thart.